Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi dengan channel saya ini, dan saya tetap doakan semoga kalian yang menonton video saya ini selamanya sehat walafiat dan senantiasa bahagia selalu bersama keluarga tercinta. Saudara-saudaraku, di video kali ini insya Allah kita akan membicarakan bagaimana hukum bicara di dalam sholat. Yang kedua, bagaimana kita kalau batuk di dalam sholat, hukumnya bagaimana. Yang pertama kita bahas adalah masalah bagaimana kalau kita bicara di dalam sholat. Ini sudah jelas, ketika kita lagi melaksanakan sholat, apabila kita bicara dengan sengaja, walaupun cuma dua huruf, dan yang dua huruf itu tidak dapat dipahami, kalau sengaja itu membatalkan sholat. Lalu yang kedua, bagaimana kalau bicaranya sedikit dan terjadi karena lupa? Kalau bicaranya sedikit, perkataannya, kata-katanya terhitung sedikit, dan terjadinya karena lupa, maka itu tidak membatalkan sholat. Lalu, kalau bicaranya terhitung banyak, kata-katanya terhitung banyak, walaupun terjadi karena lupa, tapi kata-katanya terhitung banyak, bicaranya terhitung banyak, jadi walaupun terjadi karena lupa, itu tetap membatalkan sholat. Ini perbedaannya. Kalau kata-katanya terhitung banyak, walaupun terjadi karena lupa, itu membatalkan sholat. Lalu bagaimana hukumnya kalau kita batuk ketika kita lagi melaksanakan sholat? Sudah jelas tentunya kalau batuknya disengaja, padahal kita tidak ingin batuk malah batuk, atau padahal kita sangat mampu untuk menahan supaya tidak batuk, tapi malah sengaja kita batuk, itu membatalkan sholat. Itu membatalkan sholat. Lalu bagaimana kalau batuknya itu karena sudah tidak tertahankan, tidak kuat, gatal tenggorokan, sehingga kita tidak mampu untuk menahan batuk, sehingga kita batuk. Ini alasannya karena kita tidak mampu untuk menahannya. Pertama. Yang kedua, batuknya sedikit. Batuknya sedikit. Maka itu tidak membatalkan sholat. Kalau batuknya sedikit dan terjadinya itu batuk karena kita sudah tidak mampu untuk menahannya, maka itu tidak membatalkan sholat. Akan tetapi kalau batuknya banyak, apalagi sampai terus menerus,
batuknya ketika kita lagi sholat, batuk terus menerus. Walaupun itu terjadinya karena kita sudah tidak mampu untuk menahannya, tapi kalau batuknya sampai terus menerus, maka itu tetap membatalkan sholat. Ini perbedaannya. Kalau batuknya terus menerus, walaupun terjadinya karena kita tidak mampu untuk menahannya, maka itu tetap membatalkan sholat. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun sedikit yang saya sampaikan di video kali ini, semoga saja bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.